פיין, מען גייט אנהייבן איכה. איכה איז אביסל שווערער צו ערשטנס האבן מיר שוין געשמועסט, ס'איז נישט, ס'איז נישט וואס אונז האבן געלערנט ביז יעצט אין נביא איז די אמת איז אפילו אין חומש האבן אונז נאכנישט געהאט די style, יא, ווייל ס'איז דא, ס'איז דא מעשות, ס'איז דא narrative, דאס האבן אונז געלערנט אסאך, דאס איז אלץ וואס מ'האט געלערנט אין נביא, און נאכדעם איז דא, אין די תורה איז דא חוק, דאס איז א אנדערע style, יא, כי, יא, כי תצא אש ומצאה קוצים איז נאך א style, דאס איז, דאס איז, דאס איז חוק. שירה איז א גאנץ אנדערע, א גאנץ אנדערע ball game. So ווען מ'לערנט עפעס איז געשריבן אויף די סיסטעם פון שירה, מ'דארף פארשטיין אז א ריזיגע חלק פון די וועג וויאזוי מען רעדט און די function פון שירה איז אז ער געבט דיך נישט די גאנצע זאך, א גרויסע חלק דערפון דארפסטו אליין משלים זיין, ער גייט דיך נישט זאגן, ער גייט דיך נישט זאגן פונקטליך, די יופי פון שירה איז אז ער פירט נישט אויס, ער פירט נישט אויס, דו דארפסט אליין אויספירן, you have to fill in the gaps, ס'איז דא אסאך מאל גרויסע gaps, און דו דארפסט אליין, אסאך מאל זאגט ער איבער די זעלבע זאך, so ס'איז ביידע וועגן. איינמאל גייט ער אויסלאזן האלב פון וואס ער וויל זאגן און דו דארפסט אריין אליין אריינפילן, די אנדערע מאל וועט ער איבערזאגן די זעלבע זאך צוויי מאל, נאר אין paint ן א מער detailed picture, so אסאך מאל ער זאגט איין זאך און so דאס איז איין זאך. נאכדעם ווען מען רעדט פון קינות איז דארף מען פארשטיין אז מען האט דא די די image פון פון די מקונן איז אזוי ווי אונז האבן געשמועסט לעצטע מאל ווען מען רעדט פון איינער וואס איז מתאבל, איז דא זייער אסאך אנדערע הרגשים, און מען טאנצט פון איינס צום צווייטן, ס'איז דא anger, ס'איז דא, ס'איז דא פשוט'ע אבילות, ס'איז דא, ס'איז דא אבילות לשם אבילות, פשוט טראכט פון זיין loss, טראכט פון די good old days, ס'איז guilt, וואס האב איך געקענט טון, וואס האב איך געקענט טון אנדערש, און נאכדעם איז דא די pain פון, בסדר, לאמיר זאגן איך בין יא שולדיג, איז דאס ערגער ווי ווי ס'איז מיך געקומען. און נאכדעם איז דא anger קעגן יעדער איינער וואס איז possibly anger אויף anyone, יא. אבי איינעם. איז דא anger אויף אזויפיל, קען זיין דא ברוגז אויף די גוי וואס האט עס געטון, די גוי וואס האט דיך נישט ארויסגעהאלפן, די איד וואס האט ארויסגעהאלפן די גוי, קען זיין ברוגז אויף די אייבערשטער. יא ס'איז דא אזויפיל, און נאכדעם איז נאכדעם איז דא די מארגן, איז ס'איז זייער קאמפלעקס, און מ'רעדט פון loss, און מ'רעדט פון pain, און מ'רעדט פון אבילות, איז דא זייער זייער אסאך אנדערע emotions וואס וואס די מקונן פילט אין די זעלבע צייט, און ער גייט פון איינער צום צווייטן, און מ'דארף מיטגיין מיט אים, און און ס'איז נישט קיין סתירה, right? אסאך מאל זעסט איין פסוק און ער גייט צוריק, ס'איז נישט אמת, ווייל ווען איינער איז מתאבל, פילט ער בו בזמן די אלע feelings אויף די זעלבע צייט, און מ'דארף מיטגיין מיט אים. יעצט, די ערשטע feeling וואס אונז האבן געשמועסט לעצטע מאל איז, plain, איז denial, ס'איז שאק. די איכה מיינט, איז, איז, איז ווי אזוי? ווי אזוי? יעצט, פארשטייט זיך ס'איז א rhetorical question, אבער די ווי אזוי איז, ווי קען עס זיין? בכלל, ס'איז, ס'איז צו גרויס צו digest ן אויף איין מאל, ווי, ווי, ווי האט די זאך געקענט געשען? יעצט, פרק א', איך קען זיין מ'האט שוין געזאגט, פרק א' גייט focus ן אויף ירושלים. So אונז האבן געשמועסט אז עס איז דא פארשידענע, ווען ווען כלל ישראל אלס א פאלק האט מאכט מיט א חורבן, צו עס איז חורבן ירושלים, אדער חורבן אדער די חורבן אין די שואה, אדער די חורבן מיט תח ותט, any זאך וואס איז א איז איז כלל איז דעמאלטס איז דא אפאר זאכן וואס געשען אין די זעלבע צייט. ס'איז דא די חורבן פון די כלל, און נאכדעם איז דא די חורבן פון די פרט. און נאכדעם by the way איז דא די פרט ווען שבתוך הכלל. ס'זענען דריי אנדערע זאכן, און מ'גייט deal ן מיט די אלע זאכן. So יעצט גיימיר נאר רעדן פון די כלל, אונז רעדן מיר בכלל נישט וועגן די פרט. מ'רעדט וועגן ווי אזוי כלל ישראל, די יופי פון ירושלים, און אונז שטעלן מיר זיך פאר ירושלים, יעצט אין שיר השירים ווייסט מען, שיר השירים איז איז די משל וואס די די relationship וואס פון די אייבערשטער און כלל ישראל איז א מאן און א פרוי. און. עס איז נישט נאר אין שיר השירים, עס איז אין שיר השירים, און פון שיר השירים צו שיר השירים איז די ערשטע, איך וואלט געדארפט קוקן אין תהלים אויב ס'איז דא עפעס פון דוד המלך פאר שיר השירים, אבער שיר השירים זיכער איז דער וואס שטעלט עס אוועק, איז אין שיר השירים איז איז די די משל פון כלל ישראל און די אייבערשטער'ס relationship איז אזוי ווי א חתן און א כלה, יעצט א חתן און א כלה איז די סיבה פארוואס אזא גוטע משל איז ווייל ערשטנס ווייל די emotion, ס'דא אזויפיל, די intensity פון די emotion, ס'איז אזוי intense, ס'דא אזויפיל האפענונג, ס'איז דא אזויפיל אהבה, יעדער איינער זעט נאר די גוטס איינער דעם צווייטן, יעדער איינער זעט כולך יפה ריעותא עמם, איין וואך, בחור כרזים כולם ממתקים כולם, יא, די intensity פון וואס ביידע טראכטן איינער אויף דעם צווייטן, ביידע זעען נאר גוטס, ביידע האבן די rosy גלעזער, און זיי ווילן נישט מער ווי פשוט זיין צוזאמען, זיי ווילן, זיי ווילן אייביג זיין צוזאמען יעדע מינוט. דאס איז די intensity אין וואס שיר השירים איז געשריבן געווארן, און דאס איז בעצם וואס מען לערנט שיר השירים, דאס איז וועגן דעם ליינט מען עס פסח, דאס איז יציאת מצרים, דאס איז מתן תורה, דאס איז, דאס איז די, ווען מען שטייט ביי די חופה, דאס איז די חתן כלה, ווען פון די, פון די, פון די מאמענט ווי ס'איז אזוי אנגע-charged מיט energy, אזויפיל intense אהבה, דאס איז די דמות פון ווי אזוי כלל ישראל שטעלט אוועק די relationship די אייבערשטער מיט, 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 מיט כלל ישראל אנהייב. דאס איז די potential. אזוי וואלט עס געדארפט זיין. איכה איז די אנדערע זייט. איכה איז בעצם די epilogue פון שיר השירים. ס'איז, ס'איז אלע האפענונג וואס איז געווען אין שיר השירים, אזויפיל אהבה, די חופה, מיט די, מיט די הנה מיטתו של שלמה, מיט די, אלעס וואס איז דא אין שיר השירים, אלע אהבה, זה דודי זה רעי בנות ירושלים, איכה איז די imagery איז אן אלמנה, א נידה, ראו ערותה, בגדו בה, ס'איז betrayal, ס'איז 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 violation, ס'איז זנות, ס'איז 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 די, מ'דארף עס זען, מ'דארף עס אזוי אנקוקן, דאס איז די אנדערע זייט פון שיר השירים, און ס'איז א frightening thought, ווייל ווייל ס'מיינט אז בעצם גאנץ שיר השירים האט זיך צוקראכט, און די די גאנצע intensity פון די האפענונג פון שיר השירים איז basically האט ס'האט זיך נישט אויסגעארבעט. ס'איז און דא איז די כלה וואס so די כלה רעדט נישט די גאנצע צייט, דא בעצם רעדט איינער וואס איז געווען ביי די חתונה, okay so ס'איז דא איינער וואס לאמיר אים רופן א שושבינא דמטרוניתא יא, ס'איז דא איינער וואס איז עומד מצד הכלה, און ער איז געווען אזוי excited, און ער איז געווען אזוי, ער געהאט אזויפיל high hopes פאר די beautiful couple, זיי גייען טון אזעלכע גוטע זאכן צוזאמען, זיי גייען האבן אזעלכע גוטע babies, און זיי זאלן וואוינען happily ever after, און ס'וועט זיין מורא'דיג, ס'וועט זיין געוואלדיג, ער איז געווען די happiest מענטש אין די וועלט. און ער שטייט דארט ווען ווען ער האט איר, ווען דער חתן האט געשטויסן די כלה צו אלע רוחות, און זי וויינט יאמערליכע קולות, און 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 ער איז דארט, ער איז דארט צו צו observe ן איר איר מצב. דאס איז דאס איז דאס איז איכה. so די מקונן, so מ'דארף דא דא דארף מען זען ירמי' הנביא. און אסאך מאל ירמי' וואס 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 די נביא דא טוט איז, וואס איכה טוט, מקונן, איז ער גייט אין אריין און ארויס פון זיין די די אלמנה אליין, און פון זיין איינער וואס שטייט לעבן דעם און describe ט די situation. so ס'איז in and out, דאס איז בכלל די יופי פון שירה, דאס קען מען טון ווען מען שרייבט שירה קען מען דאס טון, so אונז דארף מען מיט follow ען מיט אים, און again, וואס טוט אזא, לאמיר צוריק גיין צו די נמשל, צו די משל בעצם, וואס טוט די אלמנה, לאמיר איר רופן כאלמנה, שוין זען, איכה, לאמיר פשוט, איכה יושבת, היתה כאלמנה, א הערליכע רשי, איז רשי זאגט גלייך כאלמנה, זי איז נישט קיין אלמנה, פארוואס זי איז נישט קיין אלמנה? ס'איז אזוי ווי איש אשר הלך בעלה למדינת הים, ס'איז beautiful בכלל, אין מדרש איז איז גאנץ מדרש איכה איז איז די פנימיות right מען דארף דאך אריינפילן די gaps פון די פיוט פון די שירה און און די gaps איז אסאך מאל איז דא messages פון נחמה און אסאך מאל איז דא פארקערט איז דא די ס'גייט ביידע זייטן אסאך מאל מאכן זיי עס ערגער אסאך מאל מאכן זיי עס בעסער כפי הפסוק כפי הענין על כל פנים איז כ'האב אנגעהויבן עפעס זאגן וועגן די אלמנה, וואס האב איך אנגעהויבן זאגן וועגן איר? ניין, דאס האב איך געזאגט אגב. ס'איז נישט אזוי ווי אלמנה, ס'איז א מער. ניין, אז וואס? ניין, כ'האב געהאט עפעס א thought, איין מינוט, גיב מיך א מינוט, גיב מיך א מינוט. פיין. איז. אה, ניין, וואס איך געוואלט זאגן איז אזוי, אויב, אויב, אויב אונז גיימיר זעהן אזא אלמנה, right? אויב, אויב אונז, אויב ס'דא א אזא פרוי וואס מ' bump ט אריין און וואס האט געהאט די most intense love מיט איר חתן, און באמת, ס'איז נישט סתם געווען אין די וועלט אריין, ס'איז געווען באמת, זיי האבן באמת זיך ליב געהאט, און מ'טרעפט איר אין אזא מצב נאך ער האט איר abandoned און ער האט איר אפגעלאזט. און ער האט איר מפקיר געווען פאר אלע מענטשן וואס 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 האבן איר פיינט און whatever עס איז. וואס וואס זאגט זי אין דעם מצב? וואס זאגט זי? so זי וויינט, right? so זי וויינט. וואס קען זי זאגן? so זי קען, זי קען וויינען, זי קען נעמען די, זי קען אנהייבן מאכן א חשבון הנפש, פארוואס איז דאס געשען? וואס וואלט איך געקענט טון אנדערש? און זי קען אנהייבן טראכטן פון, און און דאס וואס איך זאג, זי גייט גיין in and out פון די אלע אנדערע מינע זאכן, right? פון ווי גוט זענען געווען די good old days. זי האט זיך אנגענומען דעם מאן, ווי גוט איז געווען, ס'איז געווען אזוי שיין, ס'איז געווען אזוי גוט, און קוק ווי איך בין יעצט. so דאס איז בעצם דער גאנצער פרק. דער גאנצער פרק איז זען כנסת ישראל, מען רעדט נישט פון any particular מענטש וואס suffer ט, דאס איז נישט אונזער נושא, אונז care מיר בכלל נישט וועגן דעם, ווייל אונז האבן עס, we have, אונזער focus איז אויף עפעס אסאך גרעסער, ס'איז אין די מעשה פון כלל ישראל, די מעשה פון כלל ישראל איז אסאך גרעסער ווי די מעשה פון די יחיד און יענע יחיד מיט א דריטע יחיד, ס'איז נישט די נושא, וועגן דעם ווען מ'זיצט תשעה באב אויף די floor, איז א זאך וואס מ'דארף טראכטן וועגן, אונז זיצן מיר נישט דא וועגן אונזער צרות, ס'איז נישט, ס'איז נישט די נושא, יעצט ס'איז אפשר אויך דא א מקום פאר דעם, אבער די נושא תשעה באב איז, און דאס מיינט, אונז האבן גערעדט פון לעצטע יאר, דאס איז די idea פון צער השכינה, וואס איז אפשר א זאך וואס באלאנגט פאר גרויסע צדיקים צו רעדן וועגן, אבער פשוט אויף די most basic level איז אז מ'רעדט דא נישט וועגן דיין פראבלעם מיט פרנסה, ס'איז ממש נישט די נקודה דא, און וועגן משיח וועט קומען, זייער א קליינע פראבלעם, דאס איז א זאך וואס מ'קען solve ן סאך פאר משיח, נאר די idea איז אז כנסת ישראל, די עצם, די identity, די collective identity פון כלל ישראל, דאס האט געכאפט א שטויס, די dream איז געווארן shattered, און דאס איז די פראבלעם. די אלמנה וויינט. די אלמנה וואס האט חתונה געהאט פסח און מתן תורה און whatever, זי זי האט, פיין. איז איכה, איז די מקונן שטייט אין די זייט, און ער זאגט, איכה ישבה בדד, ווי קען זיין זי זיצט אליין? העיר רבתי עם, היתה כאלמנה. די פאלק, די פאלק וואס איז געווען, די די די, נישט די פאלק, די שטאט, וואס איז געווען אזא busy שטאט, רבתי עם, רבתי עם איז אין כמות, ס'האט געהאט אזוי פיל מענטשן, רוב, יא, רבתי איז מלשון רוב, אז די עיר רבתי עם, ס'געהאט די די, ס'איז געווען אזויפיל מענטשן, יעצט איז עס ישבה בדד, ס'איז כאלמנה. רבתי בגוים, דאס איז די יופי פון poetry, די צווייטע רבתי מיינט אינגאנצן א אנדערע זאך ווי די ערשטע רבתי מיינט, די צווייטע רבתי איז איז מלשון פון רוב פון גדולה, נישט פון רוב אין כמות, ס'איז פון רוב אין גדולה, איז מרבי המליכה למשל, איז רבתי בגוים, די חשוב'ע, די גרויסע חשוב'ע שטאט וואס איז געווען respected אין די גאנצע וועלט, ירושלים איז געווען א ארויפגעקוקטע אנגעזעענע שטאט, א capital city, א capital city פון אן important kingdom, און א capital city פון וואס האט זיך געטון, מען האט זיך גערעכנט וואס עס טוט זיך אין ירושלים, יעצט איז שרתי במדינות, ס'איז געווען כאילו א שר פון די מדינות אין די געגנט, היתה למס, יעצט צאלט זי שטייער, יעצט איז זי אינגאנצן צוקלאפט, צונידערט, isolated. גארנישט, נישט דא קיין מענטשן, ס'איז גארנישט דא. און די שאלה וואס ער פרעגט איז איכה, ווי קען עס זיין? ווי, פשוט digest ן, ווי, ס'איז ווען איינער, דו נעמסט א מלחמה געליטענע איד, און דו נעמסט אים קיין ווארשע, און ס'איז געווען פארן קריג איז געווען א האלבע מיליאן אידן אין ווארשע, און גארנישט, נישט דא קיין מנין. יעצט, נעם א איד פון הונדערט יאר צוריק קיין ווארשע, נישט קיין לאדזש, נישט דא קיין מנין, פאר ער גייט האבן any שאלה, ער גייט פשוט פרעגן, ווי אין די וועלט? ווי איכה? ווי אזוי קען זיין רבתי עם? דו ווייסט דא האט זיך געטון הונדערט יאר צוריק? דו ווייסט וואס איז דא געווען? ווי קען זיין? וואס איז דא געשען? איכה, איכה ישבה בדד זיצט עלנד אליין שטיל טויט. בכה תבכה בלילה. זי וויינט, וויינען וויינט זי ביינאכט. ודמעתה על לחיה. פארוואס וויינט זי ביינאכט? פארוואס וויינט זי נישט בייטאג? ווייל ביינאכט איז ווען א אלמנה וויינט. איז די אמת. ווייל ביינאכט איז יעדער איינער, יעדער איינער'ס מאן קומט אהיים. איז בייטאג קיינער'ס מאן איז נישט אינדערהיים. און יעדער איז צו busy צו טראכטן. ביינאכט איז יעדער איינער, יעדער איינער האט א מאן. און די אלמנה איז די וואס בלייבט אינדערהיים אליין. איז דעמאלטס וויינט זי. און ביינאכט איז פילט זי ווי אליין זי איז. איז די דמות איז אז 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 די אלמנה דא וואס אונז זעמיר יעצט איז זי וויינט ביינאכט בכה תבכה בלילה איז זי וויינט יא בכה תבכה איז א constant בכיה זי וויינט ביינאכט ודמעתה על לחיה און איר טרערן זענען אויף אירע אויף אירע cheeks אין לה מנחם מכל אוהביה און פון אלע אלע פון די וואס האבן איר ליב. איז קיינער קען איר נישט console ן, נישט קיינער קען איר נישט console ן, קיינער בכלל נישט אינטערעסירט איר צו console ן, קיינער נישט דארט. און by the way וועגן דעם איז עס א לחי, ווען איינער וואלט דארט געווען וואלט ער עס אפגעווישט. יא, ס'איז נארמאל ווען איינער איינער וויינט און און איך בין מיט מיינע קינדער אין די קאר לעצטע וואך און איינער פון זיי האט געשטויסן די אנדערע און און מ'איז אריינגעקומען צו אונזער בלאק און די די דער שטויסער האט געפילט guilty און פיין האט מען געמאכט שלום דארט און so so געהאלטן פאר אריינגיין אינדערהיים, זי האט נישט געוואלט אז מיין ווייב זאל זען אז אז זי וויינט וועגן איר, זי זאגט okay we're gonna go to the house, זאגט okay we have to take off your tears first, פיין איז you have to take off your tears, איז דאס איז בעצם די idea, איינער וואס טראגט די tears וואס קען עס נישט אראפנעמען ווייל איז אין לו מנחם מכל אויביו איז ממילא איז עס איז די מוסר הלחי. יעצט לאמיר אויספירן, כל רעיה בגדו בה היו לה לאויבים, אלע אירע רעים און אהובים, אלע אירע natural allies, וואס קען זיין דאס די גוים ארום, וואס בעצם זענען געווען allies פאר כלל ישראל, אדער specially אדום לאמיר זאגן, וואס אדום זענען אונזערע ברידער, יא, עשיו, ווי איז אדום דא? אפשר ישמעאל? זענען מענטשן וואס זענען relatives מיט אונז, זיי וואלטן אונז אפשר געדארפט העלפן. איז די natural אדער די political allies, ס'דא political allies, מצרים אין יענע תקופה, whoever ס'איז געווען, כל רעיה בגדו בה היו לה לאויבים, זענען געווארן enemies, יעצט וואס דא געשען איז אז נישט נאר זיי זענען נישט איר געקומען ארויסהעלפן, נאר היו לה לאויבים, נאר זיי האבן גענומען advantage פון די fact אז דו ביסט צוקלאפט, איז דעמאלטס זאל איך גנב'נען וואס איז נאך דא צו גנב'נען, און פארקערט, איז די מינוט וואס זיי האבן געזען אז ס'געלונגט נישט, איז נעבעך, טראכט פון די אלמנה, די אלמנה איז אמאל געווען א גרויסע גביר, so זי האט געוואוינט אין א גרויסע הויז, און זי איז געווען חתונה געהאט צו די קעניג פון שטאט, און יעצט איז איז מען האט אים מען האט איר פארשיקט, איז אנשטאטס מענטשן זאלן איר קומען ארויסהעלפן און איר מנחם זיין און אפווישן אירע טרערן, איז איז איינער אריבערגעגאנגען אראפגעשלעפט איר שיינע necklace וואס זי האט געהאט, און די אנדערע האט איר גענומען איר pocketbook, און כל רעיה, דאס איז די מענטשן וואס האבן איר נעכטן געגריסט, נעכטן גע'חנפ'עט, און נעכטן געוואלט זיין אויף איר גוטע זייט, איז כל רעיה בגדו בה היו לה לאויבים. איז כלל ישראל טרעפט זיך אין א situation ווי ווען ווי ווען די אייבערשטער האט פארשיקט כלל ישראל, איז קיינער נישט געקומען ארויסהעלפן, און נישט נאר קיינער נישט ארויסגעקומען, יעדער איינער האט exposed אז בעצם זיי האבן קיינמאל נישט געהאט קיין אינטערעסע, יא, הימער האט דוד המפרע, הוי לה לאויבים, אויב אויב דו קענסט זיין א אויב די טאג וואס איך דארף דיך האבן די מערסטע, איז יא, כל רעיה בגדו בה, ס'דאך דא א הערליכע ווארט פון, כ'דענק נישט ווער, וועגן רעיה דלומי, יא, יהודה, יהודה האט א חבר, רעיה דלומי, יא, מ'האט גערעדט דערפון, יא, פארוואס, וואס איז די רעיה עדולמי? וואס איז די גרויסע special ער איז זיין חבר? איז אין די פסוקים דארט זעט מען אז יהודה שיקט אים ער זאל גיין נעמען די ערבון און אהין און צוריק יא? דאס מיינט א חבר. א חבר מיינט ווען דו האסט גוט גע mess ט up און דו האסט איינער someone to clean up after your mess דאס איז א אמת'ע חבר יא? דאס איז דאס איז א חבר. איז כל רעיה בגדו בה, ס'מיינט אז זיי האבן נישט קיין פארקערט, איז די אלמנה, נישט נאר זי האט נישט איר מאן, זי האט קיינעם נישט, זי איז עלנד אליין אויף דער וועלט, און יעדער איינער וואס איז דארט פארקערט וויל נעמען advantage און וויל איר exploit ן, און וויל איר דאס. די מדרש דא זאגט א פחד פון א זאך, פשוט די מעשה טוט אזוי וויי, די מדרש זאגט אז ס'איז געווען א אלמנה וואס האט געוואוינט לעבן רבי גמליאל, און זי פלעגט וויינען ביינאכט, און ווייל איר מאן איז איר מאן איז געשטארבן איז זי געווען זי פלעגט וויינען ביינאכט און זי געוויינט תלמידים זעען רבי גמליאל קומט צום שיעור אויסגעמוטשעט ער שלאפט נישט ביינאכט און זיי ביז זיינע ביז זיינע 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 eyelashes זענען ארויסגעפאלן פון וויינען און רבי גמליאל פלעגט זיצן א גאנצע נאכט און מיטוויינען מיט איר און אויפן חורבן so ער האט געוויינט ווייל ער האט געזען אין איר די חורבן so איך האב געטראכט בעצם פארוואס זענען נישט געגאנגען פארוואס איז רבי גמליאל נישט געגאנגען אפשר איר מאכן פילן בעסער ווייל זעט זיך אויס ניין ס'איז יא ווייל ווייל ס'איז דא א געוויסע מצב וואס נישט דא יא נישט דא דאס איז די מצב פון כלל ישראל באמת אין לו מנחם מכל אויביו that's it ס'נישט דא ס'איז יא גלתה יהודה מעוני יהודה געגאנגען אין גלות מעוני ומרוב עבודה. so דא גיי איך לערנען ווי ס'איז אביסל שווער רש"י'ס פשט, so איך וויל לערנען ווי ווער האט אזוי געלערנט? רבי יוסף קארו'ס פשט איז ער זאגט אזוי, מ'דארף לערנען די פסוק אזוי, גלתה יהודה, יהודה געגאנגען אין גלות. היא ישבה בגוים, די פסוק זאגט אזוי, גלות יהודה מעוני מרוב עבודה, ס'איז יהודה געגאנגען אין גלות פון עוני, ארעמקייט, און פון שווערע ארבעט. יעצט איז עס אביסל א funny זאך צו זאגן, אז יהודה איז געגאנגען אין גלות וועגן די שווערע ארבעט, ס'איז אביסל א שווערע, נישט וועגן דעם איז יהודה לכאורה געגאנגען אין גלות, יהודה איז געגאנגען אין גלות ווייל מ'האט זיי גענומען אין גלות, און די שווערע ארבעט איז regardless. היא ישבה בגוים, לא מצאה מנוח. איז זי געווען דארט ביי גוים לא מצאה מנוח איז רבי יוסף קארו זאגט מ'דארף ליינען אזוי גלתה יהודה יהודה געגאנגען אין גלות ווי יהודה געגאנגען אין גלות היא ישבה בגוים זי געווען ביי אבער אפילו ביי גוים לא ידעה מנוח פארוואס מעוני מרוב עבודה איז פשט אזוי אסאך מאל דאס לאמיר זאגן ווען סנחריב האט גענומען גענומען די כותים און יא און זיי גענומען אין גלות איז פיין ער האט געמאכט א relocation אבער יעצט ווי זיי זענען געווען אין די נייע פלאץ איז געווען אלץ גוט זיי האבן געהאט מורא'דיג אלץ זיי האבן געוואלט. אבער כלל ישראל גלתה יהודה גלתה יהודה איז יהודה געגאנגען אין גלות, עסט מיינען זענען אפגעקומען מיט דעם און זענען געווארן אלץ איז בסדר הכל מקום יבא בשלום, ניין, איז היא ישבה בגוים לא ידעה מנוח, פארוואס לא מצאה מנוח, מעוני מרוב עבודה, ווייל מען האט זיי נאך געפייניגט אין גלות, מען האט זיי נאך דערנידערט אין גלות, מען האט זיי אראפגע דאס, איז איז אפילו בגלות לא מצאה מנוח, די מדרש זאגט דא א מורא'דיגע זאך, גלתה יהודה לא מצאה מנוח אין גלות, אילו מצאה מנוח לא היתה חוזרת. אז ווען כלל ישראל וואלט גע settle ט אין גלות וואלטן זיי קיינמאל נישט צוריק געקומען. איז פשט איז דא דא א געוויסע, כ'ווייס נישט צו מ'קען זאגן נחמה, אבער בעצם די מציאות פון כלל ישראל אין גלות איז אז גלתה יהודה לא מצאה מנוח. און וועגן דעם גייען זיי צוריק קומען. איז ס'איז נישט נאר ווייל לא מצאה מנוח מצד עצמו, מצד די גוי, מעוני מרוב עבודה, נאר לא מצאה מנוח ווייל א איד בעצם האט נישט קיין פלאץ אין גלות. און וועגן דעם ער קען נישט א איד וואס ווערט comfortable אין גלות קען נישט צוריק גיין. און כלל ישראל בעצם איז קיינמאל נישט געווארן comfortable אין גלות. יעצט יא, די גוים העלפן אונז מורא'דיג שטארק ארויס מיט דעם. אבער מעוני מרוב עבודה, יא. אבער אבער ס'איז דא א געוויסע ענין אין דעם גופא אז אלע אנדערע גוים וואס גייען אין גלות, איז די מדרש רעדט עס דא אויס. אז א גוי גייט אין גלות, איז די מדרש זאגט ער קומט אן אין א פלאץ, און וואס איז די פראבלעם? נעכטן דער גוי וואס איז יעצט ביי עסט די זעלבע עסן, גייט אנגעטון די זעלבע, איז בסדר, ער עסט tacos און ער עסט כ'ווייס נישט וואס, לחיים, דאס איז א זאך וואס מ'קען adapt ן, אבער א איד גייט אין גלות, איז ער קען נישט עסן, ער קען נישט טון, ער קען נישט גארנישט, ער גייט אנגעטון אנדערש, איז אנדערש, איז לא מצא מנוח, ער טרעפט נישט זיין פלאץ אין גלות, ער באלאנגט נישט דארט צווישן די גוים, איז בעצם די גלות איז אים סאך שווערער, און וועגן דעם איז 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 די גלות miserable, א גוי'ס גלות איז נישט miserable, אבער דא בעצם גופא במחשכים משה רבינו איז א תלמיד בבלי, דאס איז די נקודה פון די אידישע thriving אין גלות, ווייל ווייל גופא ווייל לא מצא מנוח, okay אבער דאס איז שוין די נחמה. על כל פנים גלתה יהודה מעוני מרוב עבודה היא ישבה בגוים לא מצאה מנוח, כל רודפיה השיגוה בין המצרים, אז אלע וואס האבן איר נאכגעלאפן איז בשעת כלל ישראל גייט אין גלות און בשעת זענען צעקלאפט מעוני מרוב עבודה איז כל רודפיה יעדער איינער וואס האט געהאט א חשבון מיט איר היינט און נעכטן און איבערנעכטן איז בין המצרים ווען זיי קומען צו עפעס א narrow פלאץ אדער ווען זיי קומען צו א border אדער ווען זיי קומען צו any פלאץ איז דאס איז יעדער דארט דארט קען מען זיי כאפן דארט קען מען נעמען advantage פון זיי. דרכי ציון אבילות. so יעצט zoom ט ער ארויס. יא, פשט אזוי, איכה ישבה בדד. און מ'רעדט דא וועגן ירושלים. ירושלים, כנסת ישראל, ירושלים, וואס איז געווען א עיר רבתי עם, טויזענטער מיליאנען מענטשן. רבתי במדינות, נישט סתם א נישט סתם א בכמות נאר באיכות, א חשוב'ע פלאץ. און יעצט איז הויז למס. וואס איז געשען? וואס איז געשען איז אז גלתה יהודה מעוני מרוב עבודה, כל רודפיה השיגוה בין המצרים. און וועגן דעם איז בכה תבכה בלילה. יא דאס איז די שמועס וואס מען האט דא געזען. אבער ס'איז נישט נאר ירושלים, נאר די עפעקט פון ירושלים proper איז, איז ס'האט א ripple effect איבער גאנץ גאנץ יהודה, גאנץ ארץ ישראל. אז די גאנצע גאנץ ארץ ישראל איז איז וויסט, ליידיג, שטיל, טויט. דרכי ציון אבילות מבלי באי מועד, קיינער קומט נישט עולה רגל זיין. איז אלע וועגן וואס lead ן up צו ירושלים, טראכט פון די פון די פון די commerce, פון די market, פון די פון די פון די פון די פון די פון די פעסטיוואל פון פון עולה רגל זיין. ס'איז יעדע שטאט אויפן וועג האט געהאט ביזנעס מיט tents מיט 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 ס'האט זיך געטון. יעצט האט זיך געטון א גאנצע economy פון די פון די פון די פון די עולה רגל זיין. ס'האט זיך געטון בכלל, נישט נאר ימים טובים עולה רגל זיין. יעדע שטאט וואס האט וועגן ירושלים צו ס'איז ביכורים צו ס'איז whatever ס'איז, סוכה, אלעס איז, גאנץ ארץ ישראל האט געלעבט, ס'האט געלעבט ארום די בית המקדש, ס'איז אזוי ווי, ס'איז געווען די life of the party, right? ס'איז דא א בית המקדש, און כלל איז דא א center point ווי ס'איז א רבתי בגוים, רבתי במדינות, איז א רבתי עם, און דאס, די גאנצע זאך surround. revolve ט ארום דעם, דו נעמסט ארויס יענץ, איז די גאנצע זאך אויף איינמאל געשטארבן. און דאס זאגט ער, דרכי ציון אבילות מבלי מועד, קיינער קומט נישט, שעריה שוממין, די אלע שערים, די markets, די שערים פון די שטאט, די זקנים וואס זיצן דארט, אלע זאכן וואס קומען ביי די שער, איז גארנישט, שוממין, ס'איז גארנישט דא דארט, כהניה די כהנים דארט, וואס עסן תרומה, עסן קרבנות, זענען busy דארט, העלפן מענטשן, גארנישט, נאנחים. בתולותיה נגעות והיא מר לה, און די בתולות איז זיי שלעכט, און נגעות איז מלשון יגון, והיא און ירושלים אליין מר לה, ס'איז איר ביטער. so וואס ער האט דא געזאגט איז אז ער האט ארויסגע zoom ט און די דרכי הציון זענען אבילות, אבער נאכדעם גייט ער אדורך די שעריה זענען שוממין, כהניה נאנחים בתולותיה נגעות והיא מר לה. פשט איז די society אין at every level broke down completely, שעריה איז די זקנים, די זקנים זענען שופטים שופטים דורך בכל שעריך, איז דא א גאנצע class וואס איז נישט אין די שער, נאכדעם איז דא כהנים, און נאכדעם איז דא בתולות, און נאכדעם איז דא והיא ירושלים אליין איז מר לה, on the other hand אבער איז היו צריה לראש, דו ווייסט ווער האט יא א גוטע טאג? צריה, די enemy, דאס איז א דאפלטע צרה, ווייל ווען ווען די כהניה נאנחים און בתולותיה נגעות, דאס איז איין זאך, אבער ווען יענער שטייט נאך און האט זיין boot אזוי אויף אונזער האלז, און ער איז proud און ער איז successful און ס'גייט אים גוט, און ער מאכט א parade ווי ער נעמט דאס, דאס איז א דאפלטע צרה, דאס שטעכט זיך מער. היו צריה לראש אויביה, די אויבים, די שונאים פון ירושלים, שלו, זיי לעבן בשלום ושלווה. און דאס איז אלץ נאר כי השם הוגה על רוב פשעיה, ווייל דער אייבערשטער האט איר ביטער שלעכט געמאכט, הוגה איז ווייטער יגון, דער אייבערשטער האט איר sad געמאכט, על רוב פשעיה, פאר אלע עבירות וואס כלל ישראל האט, וואס ירושלים האט געטון. עולליה, די קינדער, הלכו שבי לפני צר, זענען געגאנגען אין slavery פאר די שונא. און אזוי ויצא און אויכעט, יא, מען רעדט ווייטער פון ווי אזוי כלל ישראל, ווי אזוי ירושלים broke down, די society אין at every level איז completely צעפאלן, ווי אזוי געשעט אז אז די entity וואס איז ירושלים, יא so ער מאכט א ריזיגע statement, איכה ישבה בדד, עיר רבת ים, היתה כאלמנה, איז יעצט he breaks it down, ווייל slowly ווי אזוי די אלע זאכן גלתה יהודה, און דא זאגט ער אז ויצא מבת ציון כל הדרה, די גאנצע יופי, די שטייט, די שטאלץ, די שטאלץ ירושלים, דאס מיינט די aristocracy, די חשובע class, איז זענען ארויסגעגאנגען. היו שריה די שרים זענען געווען כאילים לא מצאו מרעה. וילכו בלא כח לפני רודף. so די אימעדזש וואס ער מאכט דא פאר די שרים, פאר די aristocracy, פאר די noble class אין ירושלים, איז אזוי ווי א אילים, אזוי ווי א deer. אזוי ווי א deer וואס לויפט, so א deer קען לויפן מורא'דיג שנעל. און ווען א deer לויפט מורא'דיג שנעל, קיינער טראכט קיינמאל נישט אז דאס איז א שלעכטע situation. ווייל ער קען לויפן שנעל, ס'איז גוט, ס'איז אים גוט, ס'גייט אים גוט. נאר ווען א deer לויפט זייער שנעל, און לא מצא מרעה, און ער האט נישט וואס צו עסן, און ער לויפט נארמאל, ער עסט, so אפילו לאמיר זאגן ער האט א danger, מען לויפט אים נאך, ער קען לויפן שנעלער, בדרך כלל קען ער לויפן שנעלער ווי זיין predator, יא, so דאס איז די, דאס איז די די דמות, אפילו פון א הערש וואס לויפט, he's gonna be okay, אבער א הערש וואס האט נישט געגעסן אפאר וואכן, איז פארקערט, איז די אימעזש פון אים זעהן לויפן איז אזוי tragic, ווייל ווייל אונז ווייסן אז he's not gonna be able to keep up. איז א sitting duck, ער קען נישט, ער קראנק אזוי ווי מ'זעט אסאך מאל אין די National Geographic videos א קראנקע אזוי, די animals ווייסן אייביג, זיי attack ן א herd, עס גייט אייביג זיין א קראנקע אדער א baby אדער whatever וואס גייט ארויספאלן וואס דעי קענט קיפ אפ, איז דא איז איז די aristocracy, די class אין ירושלים פון די שריה, איז זיי זענען כאילים לא מצאו מרעה און וועגן דעם איז הלכו וילכו בלא כח לפני רודף. זכרה ירושלים ימי עניה ומרידיה, איז ירושלים געדענקט, yes דאס איז beautiful, דאס איז poetry, ירושלים געדענקט נישט איר ימי עניה ומרידיה, ירושלים איז יעצט אין ימי עניה ומרידיה, נאר ירושלים זכרה, ירושלים געדענקט, וואס געדענקט, ווען געדענקט זי? יעצט, ווען זי איז אין ימי עניה ומרידיה, עניה מיינט ארעם, עני מרוד, יא? איז מרוד מיינט אביסל א שווערע ווארט, אדער א דערנידערטע עני, אדער מיינט עס איינער וואס איז גייט פון פלאץ צו פלאץ. so ס'איז אין ימי עניו ומרודהו ווען זיי זענען ארעם און צוקלאפט און דערנידערט, איז זכרה ירושלים וואס געדענקט זי? כל מחמדיה אשר היו מימי קדם, די good old days. אלע ווי גוט ס'איז געווען, ווי שיין ס'איז געווען, ווי beautiful ס'איז געווען. יעצט ווען זי זיצט בין בין המצרים, זי זיצט כל רודפיה השיגוה בין המצרים, וילכו לפני לפני צר, בשבי לפני צר. און ווען זי זיצט אין די situation און זי איז צעקלאפט און צענידערט און אראפגע איז דעמאלטס זיצט זי און זי געדענקט ווי ווי שיין ס'איז געווען. ס'איז בכה תבכי בלילה, זי זיצט ביינאכט און זי וויינט, וואס וויינט זי? וואס טראכט זי ווען זי וויינט? איז חוץ צו טראכטן די pain איז זכרה ירושלים כל מחמדיה אשר היו מימי קדם. בנפול עמה ביד צר ואין עוזר לה. ווייטער, זכרה ירושלים, אזוי ווי ימי עוני מרידהו איז ירושלים געדענקט יעצט, ווען בנפול עמה ביד צר ואין עוזר לה, ווען כלל ישראל פאלט ביד צר און קיינער נישט דא צו העלפן, געדענקט זי אויך כל מחמדיה אשר היו מימי קדם. ראוהו צרים איז אירע enemies זעען איר, און נישט נאר אין עוזר לה, נאר שחקו על משפטיה, זיי לאכן אויף אירע shortcomings, זיי לאכן אויף איר failure, אויף איר אויף איר stuck situation. יעצט אז איז איז קען זיין מ'קען זיך, ווי לאנג גייען אונז שוין? זאל מען זיך דא אפשטעלן? יא, לאמיר זיך דא, אונז דארפן ענדיגן ענדיגן פאר תשעה באב למשל. פיין, איז לאמיר זיך דא אפשטעלן. דא גייט ער אריין אין א גאנצע imagery. לאמיר גיין נאך אפאר פסוקים. לאמיר גיין נאך אפאר פסוקים. ניין, דא קען נישט focus ן. איז ס'איז א שווערע לשון. איז אדער קען עס מיינען פון, so רש"י זאגט אז ס'מיינט אז season, יא אזוי ווי שבת, יא, איז משבתהו גייט מיינען אז ס'האט גע cease ט די excitement און די life און די, יא, משבתהו מיינט אויף די אויף די טויטקייט, די טויטקייט פון די מצב. דאס איז אזוי טייטש רש"י. חטא חטאה ירושלים, ירושלים האט געזינדיגט, על כן לנדה היתה, וועגן דעם איז זי איז זי א נידה, איז וואס מיינט א נידה? so א נידה דא איז טייטש לכאורה איז דאס מיינט א double entendre, דאס איז poetry one o one, יא מען נוצט א ווארט וואס מיינט צוויי זאכן אויף די זעלבע צייט, ווייל על פי דקדוק און specially זי האט א יוד און אויך דאס, אז נידה מיינט ווי רש"י זאגט נע ונד, ס'מיינט אז זי זי וועגן זי האט געזינדיגט וועגן דעם איז זי נע ונד. אבער אויכעט די המשך דא גייט ער נעמט ער נעמט די imagery פון א נידה אז ס'איז א אלמנה איז ס'נישט נאר א אלמנה ס'איז ס'איז א אלמנה וואס וואס די מאן האט זיך כאילו זי איז טמא מ'האט מ'האט איר מ'האט איר מ'קען מ'קען נישט על כן לנדה היתה כל מכבדיה כל מכבדיה אז די אלע וואס האבן איר מכבד געווען אמאל וואס האבן איר ארויפגעקוקט וואס האבן איר dignified און respected הזילוה. יעצט. הא? יא. so אונז ס'איז כאלמנה יא אבער יא איז יעצט איז כל מכבדיה הזילוה זיי אלע זענען מזלזל אין איר זיי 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 קוקן אן ביליג פארוואס כי ראו ערותה ווייל זיי האבן איר געזען זיי האבן איר געזען exposed so דאס טוישט די פערספעקטיוו אסאך מאל ווען מ'זעט איינער אין זיין אין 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 זייער א vulnerable situation you can never unsee it. און און ירושלים איז געווען at this point אזוי exposed, אזוי יעדער איינער האט גע pillaged און גע'גנב'עט און גע loot, און און איז יעצט יעדער ארום און ארום, יעדער וואס האט עס respect, דו קענסט שוין נישט respect ן אזא society, דו קענסט נישט respect ן די פלאץ, ס'איז שוין נישט דא וואס צו respect ן, ס'האט פארלוירן די dignity וואס ער האט געהאט, איז יעצט ירושלים, יעצט ווען מ'זעט א איד אויף די גאס, איז לאכט מען פון אים, מ'טרעט אים אן, מ מ איז איצט again, מען רעדט נישט פון זען א איד, מען רעדט פון כלל ישראל. אויב כלל ישראל איז געווען סרסי במדינות, ס'איז געווען א שר, ס'האט געהאט א חשיבות, ס'האט געהאט מכבדהו, איז יעצט איז הזילוה, כי ראו ערותה. יעצט פארשטייט זיך, דאס איז די imagery פון נידה, יא, ס'איז פשוט אז ער גייט, ער גייט all the way מיט דעם. גם היא נאנחה ותשב אחור. איז זי איז, זי איז צוקלאפט, און, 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 וואס איז די reaction? וואס איז די reaction ווען איינער איז exposed און ווען איינער איז איז זיי ווילן באערדיגן זייער יא איז זי אליין איז זיך שוין נישט מכבד זי אליין איז ותשב אחור זי אליין לויפט אוועק און דאס איז א טראגעדיע שבטראגעדיע ווייל ווען אסאך מאל איינער איז איז יענער יענער disrespect דיך יענער קוקט דיך אראפ יענער dignify ט דיך נישט יעצט נאכדעם קומט א מצב ווי ווי דו פארשטייסט אז יענער איז גערעכט, מיט וואס זאל מען, זאל ער מיך מכבד זיין, איך בין טאקע שמוציג, איך בין טאקע טמא, איך בין טאקע אזוי ביליג, און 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 וועגן דעם ותשב אחור, זי באהאלט זיך אליין, זי אליין קריכט אריין אין די לעכער. טומאתה בשליה, איר טומאה איז יא, איז כאילו די בלוט, די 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 שמוץ, די. די יא ווייטער מיט די imagery פון נידה איז בשליה מיינט אין איר קליידער, ס'איז basically זי האט זיך גע stained. איר קליידער מיט פון איר טומאה, און דאס מיינט אז כלל ישראל האט אזויפיל געזינדיגט, און זיי זייערע עבירות זענען געווען אזוי out in the open, און זיי זיי זענען געווען אזוי corrupt און אזוי אזוי ביליג און אזוי זיי האבן זיך אזוי חטא חטאה ירושלים, יא דאס איז, דא קוקט מען אביסל פון די perspective פון פון די חטא, ביז יעצט האבן מיר נישט געזען די perspective פון די חטא, דא האבן מיר עס געקוקט מער פון די perspective פון פון די outcome, יעצט גייען מיר צוריק אביסל וויאזוי זענען מיר אנגעקומען דארט, איז חטא חטאה ירושלים, און דאס האט געברענגט אז כלל ישראל איז געווארן א געוויסע society וואס דורך דעם אז ס'איז געווען טומאתה בשוליה לא זכרה אחריתה, בשעת וואס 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 זי האט געטראגן איר טומאה out in the open, איז זי נישט געטראכט פון די consequences פון וואס זי טוט, לא זכרה אחריתה, איז basically כלל ישראל האט געלעבט א געוויסע שוואוילטאג פאר א תקופה, וואס again, מענטשן כאפן נישט אז ווען זיי לעבן א א א פוסטע לעבן, און זיי מיינען אז אז ס'האט עפעס, ס'איז טומאה, די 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 פוסט איז טומאה, דאס איז די פארקערט, און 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 די result דערפון איז דיין איז די איז דיין איז דיין דם נידה basically right דאס איז די idea, איז ווען איינער ברעכט אויף די floor א שיכור וואס ברעכט אויף די floor דאס איז טומאתה בשוליה לא זכרה אחריתה, ער טראכט נישט בשעת ער שיכור'ט אז די consequence גייט זיין איז אז ער גייט זיך אנברעכן, און דאס איז כלל ישראל ווען זיי האבן געלעבט אין טומאה האבן זיי נישט געכאפט לא זכרה אחריתה אז די result גייט זיין אז די טומאה גייסטו טראגן בשוליה און דאס גייט דיך אינגאנצן אונטערברענגען, ותרד פלאים. און ס'האט איז זי טאקע אונטערגעגאנגען אויף א אויף א פחד'יגע אופן, אויף א אויף א אויף א אופן וואס איז מעורר פלא. יא, ותרד פלאים מיינט אז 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 זי איז אראפגעפאלן אויף אויף א פארנעם וואס די איינציגסטע legitimate reaction איז איכה, איז איז א פלא, ס'מאכט נישט קיין sense, מ'קען עס נישט digest ן, ס'איז utter shock. איז ותהי מנחם לה. ראה השם את עניי כי יגדל אויב. און יעצט פשוט, די מקונן רופט זיך אן אין די זייט און זאגט, באשעפער דאס איז too much. יעצט ווי קומט עס דא אריין? יעצט קומט נישט אריין. אבער ער זאגט ותרד פלאים, און און מען רעדט דא פון וואס ירושלים האט געזינדיגט און וואס ירושלים איז אראפגעפאלן, און די מקונן קען נישט קענט העלפ הימסעלף פון react ן פון זאגן באשעפער אבער אבער וויפיל אונז זעמיר אראפ איז הגדיל אויב, און די אויב איז ארויף, דאס קען איך שוין נישט. און meaning ער ער רעדט דא אריין, ער רעדט דא אריין אין די imagery וואס ער מאכט, אז טאקע חטא חטאה ירושלים, טאקע טומאתה בשוליה, טאקע אונז זעמיר אזויפיל שולדיג, טאקע איז אלץ פראבלעמאטיש, אבער ראה השם, ס'איז אזוי ביטער. נאך צוויי פסוקים. ידו פרס צר על כל מחמדיה. די צר, די שונא, האט האט אויסגעשטעקט זיין האנט, האט האט גענומען, האט געטשעפעט, האט גע molested בעצם, מסתם די ריכטיגע ווארט, על כל מחמדיה, אויף אלע זאכן וואס זענען וואס זענען אזוי precious, אויף אלע precious anything וואס איז אונז געווען הייליג און חשוב און precious, איז האט די צר גענומען און געפאטשקעט, כי ראתה גוים, ווייל גוים האבן איר געזען, באו מקדשה, זענען געקומען אין איר מקדש, אשר צויתה לא יבואו בקהלך. די גוים, וועלכע גוים? די נידריגע גוים, גוים אפילו, וואס אפילו זיי ווילן זיך מגייר זיין און זיי נישט אננעמען. כאילו די רעדסט פון גוים וואס זענען אזעלכע גוים אז אשר צויתה לא יבואו בקהלך אז זיי טארן זיך אפילו נישט מגייר זיין. א מואבי, א עמוני מואבי, אדער אפשר א מצרי, וואס וואס זיי טארן זיך אפילו נישט מגייר זיין, זיי די גוים, זיי האבן נישט נאר זיי האבן זיך נישט כאילו, ווען זיי וואלטן זיך מגייר געווען, מען טאר זיי נישט מגייר זיין, א נארמאלע גר איז נישט קיין כהן, אפילו א כהן טאר נישט אריין אין קדשי קדשים, דער גוי וואס קען זיך ניטאמאל מגייר זיין, ער איז ידו פרס צר, ער האט געזען זאכן וואס אונז פארשטייען אז אונז טאר מען נישט קוקן, יא אזוי ווי אזוי ווי יעדער איינער פארשטייט אז ס'איז דא א געוויסע יחוד וואס וואס מ'האט נישט קיין רעכט צו קוקן, דאס איז personal, דאס איז intimate, מ'האט נישט קיין רעכט צו גיין, דאס איז בעצם די יחס וואס אונז האבן צו די קדשי קדשים. די יחס אונז האבן צו קדשי קדשים איז אז מ'טאר נישט קוקן, ס'איז דא דארט א יחוד וואס מ'טאר נישט זען, ס'איז וועגן דעם אין נביא הייסט עס חדר המיטות, די קדשי קדשים הייסט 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 ווייל ווייל ס'טוט זיך דארט א יחוד, מ'האט נישט קיין מ'טאר נישט קוקן, אזוי ווי ס'איז מחלל די קודש אפילו ס'איז הייליג, פארקערט, ס'איז דא א עפעס מורא'דיג intimate וואס מ'טאר נישט דארט זען, און דער נידריגע גוי וואס קען ניטאמאל ווערן א גר, ידו פרס צר, און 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 ער פאטשקעט דארט. יעצט, דארפסט פארשטיין וואס דאס טוט, וואס דאס טוט emotionally, psychologically און spiritually צו א איד. ווען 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 דו גייסט אריין צו די הייליגסטע פלאץ וואס א איד ציטערט בכלל צו טראכטן וועגן דעם, און ער קען נישט, און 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 ער ווייסט אז ער קען נישט אריינגיין דארט נאר די כהן גדול קדשי קדשים, און ער זעט ווי א נידריגע גוי א מנוול גייט דארט אריין און פאטשקעט און טוט זיך בתוך שלו, איז דאס שאקלט אים אויף אויף א געפערליכע אופן, און דאס הרג'ט, רעדנדיג פון די פון די national identity פון פון די אלמנה פון די כנסת ישראל, דאס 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 צוקלאפט עס אויף א געפערליכע אופן. כל עמה נאנחים, דער גאנצע עם קרעכצט און צובראכן און צוקלאפט, מבקשים לחם, זיי בעטן ברויט, און נתנו מחמדיהם באוכל להשיב נפש. און ראה השם והביטו כי יששו זה הלילה, דאס איז א שרעקליכע זאך. אין די פריערדיגע פסוק זאגט ער אז די גוי די צר איז אריינגעקומען און ער האט געפאטשקעט מחמדיו. דא זאגט ער עס איז געקומען א situation ווי כלל ישראל אליין האט אוועקגעגעבן מחמדיו. דאס איז שוין דאס איז שוין סאך א גרעסערע pain. דאס איז אז כלל ישראל איז געווען אזוי הונגעריג און אזוי דאס איז עס וויקטאר פרענקל שרייבט וועגן דעם און דאס איז ס'איז דא איין זאך אז א מענטש איז דאס, נאכדעם איז דא אז דאס אז די דייטש האט געמאכט דעם מענטש אזוי desperate, אז ער האט אים געמאכט א חיה, ער האט אים געמאכט א בהמה, כי ראה, דאס זאגט די מקונן דא, ראה השם והביטו כי ישא זה לילה, קוק קוק באשעפער, קוק ווי שלעכט, קוק ווי ביטער ס'איז, אז איך בין כאילו א זה לילה, איך בין איך בין כאילו א שיכור, וואס איך פארקויף אלע מיינע ווערדפולע זאכן פאר אביסל טרינקען, איז די זעלבע זאך איך האב פארקויפט, איך האב אליין געזאגט פאר די גוי גיי אריין אין קדשי קדשים געב מיך אביסל ברויט, די גוי האט מיך נישט נאר physically abused און און spiritually און מיך deprived פון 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 יעדע dignity און יעדע כבוד וואס איך האב to the point אז איך אליין בין איך געווען מסכים צו געבן א גוי וואס קען זיך נישט מגייר זיין, די ביליגע נידריגע גוי האב איך אליין געגעבן א מחמדהו. דאס איז אזא טיפערע ווייטאג פון די ראה השם והביטו כי ישא זה לילה. לא עליכם כל עובר הדרך. איר זאלט קיינמאל נישט וויסן, עץ עובר הדרך, דאס איז כאילו ירושלים רעדט מיט אלע מיט אלע ארומיגע, מיט אלע אנדערע מענטשן. און ער זאגט ענק זאלט קיינמאל נישט וויסן פון מיינע, ענק פארשטייען נישט, ענק קענען נישט פארשטיין. לא עליכם, ענק קענען נישט פארשטיין, כל עובר הדרך. הביטו וראו, קוקט, זייט זיך מתבונן, טראכט. אם יש מכאוב כמכאובי, ס'איז דא א pain אין די וועלט אזוי ווי מיין pain, איז דא פלוצלינג, הייתי זוללה, האבן מיר דא גענומען א turn, יעצט קיינער האט נישט געכאפט, אבער אן אזוי אן געמאכט א segue, פון אנשטאט זיין איינער וואס שטייט אין די זייט און רעדט פון ירושלים, איז דא פלוצלינג ירושלים אליין רעדט, יא דא איז הייתי זוללה, איך בין זוללה, איך ירושלים, איך האב אוועק געגעבן, איך בין געווען אזוי desperate, איך האב, הייתי זוללה, און יעצט זאגט ער, יעצט ירושלים רעדט שוין. און ירושלים זאגט שוין פאר אלע אנדערע עוברי הדרך, הביטו וראו אם יש מכאוב כמכאובי אשר עולל לי, ס'איז דא א pain פון וואס מ'האט מיך געטון, אשר הוגה השם ביום חרון אפו. מיט אנהייבן פון דא נאכאמאל מארגן. יא. יא. יא.